Kalau kada lang juga. Kalau mai dewa kabul balanga. Wa fai fonei nga lo le mafo film lai. Lele wa tu le vanga fingoka wa odi foi di valiva. O le wa le manu wa longo le vatetea. Vi inga ma le polo o i lumba leo le tua. E pe o nalo e sunga e le osi taulanga e nei tai au. E mo le tua le fafitai lau sunga e fafiangainga. Ia whaavanoina fo i o lo teimi a wana nei wha moe tāua o le malo, o le motu salawhai, ia whapea fo i lo tātou watunu. I le toe a matalia lea o le au nanga e pe on ta oto mai ai lea vai tau sola. Ia o lea wa toe a mata lea so o na toe wha a matalia ma wha a wau e tu sai. Matau mo whainga lo tātou malo, ina ia whaingo fia whiwa inga. Ia tau ia ina le leile atua, ia sanga whaatumulia le utu, a wale tō wha le atua, e le upu fola. Maua ni a nganga stele mo le malo le atua i le langi. Ale a sanga i tonu lau al fo ma angi whasumu, le si o mauli a wale so ma le tātou wha moe e whaatuloa tuai e pa io o le whangatele ma maota ia o maota lawai e a fio ai ia tui wha sina ma lalam tuatala pola pui ulu ma le maota ia ai te nane foi upu i le toi loto. Ia ta oto la, a o sei a mai le moana, a oto foi a se ta otonga ia sa. I le toi wha mati e ina pe wha a iti tia foi, e se upu i le nei tai au, wa o pa ia e tu mau, e o le wha wau. Ia fio le pa ia, ia inga min star, fio ngā min star i le kabineta. Wha urununga, o matanga ruenga ma whaalapu tutonga na malo. So yo pisinisi tu maoti. O le tātou motu nei, ia whapea fo i le loa ua poto i le nei tai au mātango fie. O lea ua tātou wheiloa i le malai walele i maota nei. O lea wheiwa se lau iwa se ful ma le whaa. Na fausia ai le nei malai walele e whao ngā mo whi mālanga inga i le wā o sawai nei mauporu. A le awhi iwa se lau iwa se furu mai fitu sa ma whai ai o na lele sa o mai le walele mai Amerika sa moa. I walele la iti ia matu lau ele ai. Mo le whawhai ngofi eina o le malanga mai o lo tātou atunu mai Amerika Samoa i Savai ma toi fo iatu. Taru mai la le nā taimi se iau o mai i le so o lo o whaau au pēa ngā ruenga mo le tausia le lei o le malai wa lele o le tātou pūlenga o malai wa lele e pei ona o tausia sila atu nei ai ia o lo o tū mau pēa lona le lei ato toa ma lona mātango fie ma o le fo i ua moni mawina i le so le tū lau i le ele mai o le whainga malanga mai upolu ia le eise mea o wha le tonu. O le tai au nei o lea ua toi tū lau i le ele mai le Samoa Airways i maota nei. E toi wha au awai le tautua mo fe malanga ina i le vao sa vai i maupolu. Ua tala whenga i tonu, ma nei vai tau le whenga iai le larolangi. Mo le tau fufoina o waafianga o le koviti. O le fuafuanga ina ia maua i pea e le atunu ua awanoa. E malanga whaavave mai ai i Savai, ia mo la tau tuatuangia.
pe asiasi mai foi I ainga ia matoe vave foi atu I upolu e manatu foi o se tūlanga le leilea mo le au fai fale tali malo I savai nei e sanga una I ai I la tou o loo papa au I upolu e malanga mai savai e tafao ma whaonga ai au nanga tau fale tali malo I lo tātou motu I salafai nei. O le nganga maualunga ia so whau ma so tau au. Le tātou ngā luenga e tapu e tūlanga tāua mo le ati na e o Samoa. O le whātino ino lea o le pitola au ale malo. E au o na ngāru lue whātasi ai ma pisi nisi tū mooti ma le pūlenga ma malu a lii ma whai pule. O le lui tau mo le au fale tali malo hotels ma pisi nisi I le tātou motu nei ia ngālu lue whātasi ma le tātou wa lele e una ia le nei au nanga mo le atunu. E mafua ono tō sina tangata e fia malanga I le wa lele whātasi ai ma pisi nisi I savai pe a lele pe a le lei le whailo ina I le tātou atunu o le nei au nanga whātasi ai foi ma le tau ina ia ma whai o na ngawhatia. Ia pāsese e whai malanga mai ai I wālele. E nā ore se fulu minute e lele mai ai le wālele mai upolu ai taunu mai sa vai. O lona winga o le matua vave lava pe a fua I le itu la o lea e malanga mai ai le waa I sami. E au ngā tele mo I latou e fia vave o nao o mai sa vai ma toe fo I atu I upolu. Ia pe iei fo I nisi o le atu nuu e whale tonu e mai vasa pe a whewai I waa lalo ia lea ua maua ia le wha mama venga e ma whai onda whai malanga ai pe a fia whai malanga mai I sa vai nei. O le a vave ai foi o na au ina atu ni ngase ti ngā ina mai sa vai nei I upolu mo tonga fitina whaana tinati mo le whaasau ina o le soifua o I lātou mana o mia le au nanga e whapea foi I le au ina atu o le fisosani mua I le tātou motu nei pe a whai a fia I ni whaalawe lave tu tupu whafose o fuafuanga mo le lumanai e te tau o na iai se o fisa wālele I sa vai nei e whai ngofi ai o na whātino ngā luenga mo whi mālanga ina o loo ngālu lue le Samoa Airways ina ia mawhai o na iai se malanga tu sao atu I pango mai sa vai nei e mawhai o na iai ni connecting flights mo I lātou o malanga mai New Zealand ma Australia I sa vai nei. O fuafuanga uma nei e aunga lava I le whale le ia ma le si tia o au onanga tau whi mālanga ina I le wā o upolu masawai. Ia whamanuia mai le tua I le nei wha moe. Ia sausawina foi e lona toto I lātou o le a whainga malanga I le nei au unanga. O leo whamawaltai au nei tala I whemalanga inga le vāo whaleolo mai nei motel motele sa lawhai. Lasi vai ngā mamau al malai waalele. A mina le pulenga o malai waalele. Po whemalanga inga e a mesi nei le malai waalele nei I mota I ni fufuanga tue whalele. Ia, raftain nei, o le ofofuanga la tau I o whamoemoe la kou o le kālanga le wai ai e kamawhai e wha long term. O le kilkilo mau la kou I ma fofuanga annual mau. O le koe extend like kiki o I mauta. To enable la I le vale le whautalo whai airways. E mwhainga operate unrestricted whai I mauta. O le talasanga whai la ka kia kaimingi o le talo whai if you operate sa o kuma ingi anga I pango. Ai e mana umia la se to extend like titi o le. Nā se umia le extension.
Polo se lau mika, e koe Ale wha ana popo, whakia. e ngā whikia ke mingi. E koe wha popo la le silwa se lau mika, e me whai ngā whelua ili wale le laser restriction, i langa mamafa ma pase se whaiwea. E tei tutusara le umi o i nei mota mo ti avea. O tia vea kere kuro ngik, 960 le stage 1 o tia vea. A mai o malole ma stage 2 e afe o se lau, so it's about half of Faleolo le. So le whaamua le mota o whi malanga inga i le wāo sa vai, u polu tuila. Pe awa pe tau lu whaamua. Ia, o whamuenganga, o le amaka le e lako malanga le saungengi ngā o Faleolo ngai mota. But going into the future, we'd like to see Volele operate on a Pango Mesa in 97.